Azul fell-awen, anda ma tellam, akken ma tellam. Ussan-agi nɛeṭṭel bac ad d-nruḥ ad nexdem live, parce que tout simplement mecɣulit. Acuɣer i mecɣulit? Parce que tout simplement nettsukkipi deg teqcict-nni i wen-d-nenna akkenni bac ad d-naɣ l'appareil-nni imeẓẓuɣen. Donc, comme nexdem la quête-nni, donc, bon, ass-agi, presque newweḍ la somme exacte. D'ailleurs, ad wen-d-fkeɣ tura d acu i d-nejmeɛ, amek i d-nejmeɛ, wa wen-d-fkeɣ daɣen la facture i s-id-nuɣ, wa wen-d-rnuɣ daɣen-nni, voilà, les virements, et cetera, ad wen-d-fkeɣ kullec. Donc, avant ad wen-d-hedreɣ ɣef wannect-agi-nni, bɣiɣ ad wen-d-hedreɣ d'abord ɣef yiwet lḥaǧa. Yeɣra-yi-d yiwen, yefka-yi-d acḥal i d-yefka i teqcict-agi, yeɛni. Yefka-yas-d 800 euros. 800 euros d'un coup. Mais ilaq ad wen-d-ḥkuɣ amek i ten-id-yefka. Yenna-k, Monsieur Ferkal, yenna-k tabaɛeɣ les live-ik, yenna-k deg wasmi i tkumaṣiḍ txeddmeḍ les live-agi-nni. Yenna-d, tenniḍ-d yiwet tikkelt, et c'est vrai, ah, yenna-k thedreḍ-d yiwet tikkelt, tenniḍ-as belli ad d-iḥḍer lweqt anida lɛibad-agi, par exemple, i d-ijemɛen akka iṣurdiyen, ur steqsayen ara lɛebd ma yuḥwaǧ neɣ ur yuḥwaǧ ara. Ini-k cfiɣ-d aseggas-agi-nni, ini-k tenniḍ-d ad d-iḥḍer lweqt anida lɛebd ad yeḥwiǧ vraiment iṣurdiyen, ad idawi, ur yettaf ara. Acuɣer? Parce que ad nnechamen wid i wi-fkan, vraiment ur yuḥwaǧen ara. Ini-k ass-agi ẓerreɣ sur Facebook anida, par exemple, aṭas n lɛibad i iruḥen ad jemɛen iṣurdiyen i lɛibad helken, yerna d ṣṣeḥ helken, ini-k ur sen-d-ttaken ara. Ini-k ur sen-d-ttaken ara lɣaci iṣurdiyen. Ini-k c'est vraiment, vraiment, vraiment dommage, dommage que win ihelken d ṣṣeḥ d win i yettxelliṣen les erreurs n wiyaḍ. Ini-k cfiɣ-d am ass-agi, tenniḍ-iyi-d yiwen wawal, tenniḍ-d win ibɣan ad d-ifk iṣurdiyen, ad iɛiwen lɛebd, ad isseqsi ma d agla d ṣṣeḥ lɛebd-nni yexisti neɣ ur yexisti ara, ma yella d ṣṣeḥ yuḥwaǧ neɣ ur yuḥwaǧ ara. Nniɣ-as oui, nniɣ-as c'est vrai. Ini-k écoute, ula d nekk ihi bɣiɣ ad d-sseqsiɣ personnellement ɣef teqcict-agi wa ǧemɛeɣ deg iṣurdiyen ma texisti neɣ ur texisti ara. Nniɣ-as oui, y a pas de problème. Nniɣ-as y a pas de problème. Nniɣ-as d acu, ad k-d-fkeɣ isem-is, ad k-d-fkeɣ numéro de téléphone-ines, ɣer-as, neɣ ɣer l'entourage-ines, ad ak-d-inin. Ini-k efk-iyi-d juste isem-is, as-ɣer-as, poser des questions, et c'est tout. Nniɣ-as d'accord. Fkiɣ-as numéro de téléphone, yeɣra-yas, issen yiwen deg l'université deg tella akken teqcict-nni, yeɣra-yas i uqcic-nni, ini-as renseigner-iyi-d ma d ṣṣeḥ. Iruḥ irenseigner-as-d i uqcic-nni, ini-as c'est vrai, ini-as même nekkini fkiɣ-as-d. Ini-as nekki je suis étudiant, xeddmeɣ ara, mais ayen i zemreɣ fkiɣ-as-d. Yuɣal-d ɣur-i winna, ini-d acḥal i k-ixuṣṣen bac ad d-taɣeḍ l'appareil-agi. Appareil, nniɣ-as ad k-d-iniɣ la vérité, nniɣ-as ad k-d-iniɣ la vérité, nniɣ-as ad k-d-fkeɣ exactement d acu i d-fkan lɣaci par virement, d acu i d-jemɛen par internet, nniɣ-as ad k-d-iniɣ. Nniɣ-as fkan-aɣ-d 721 euros par virement. D lɛibad i wi ceyɛeɣ les RIB, ceyɛen-d. Ad wen-d-fichiɣ akk tagi akk. Les chiffres-agi ad wen-ten-id-fichiɣ merra. Nniɣ-as fkan-aɣ-d par PayPal, tina sur internet, fkan-aɣ-d 420 euros. Yenna-yak acḥal i k-ixuṣṣen? Nniɣ-as xuṣṣent-aɣ 844 euros. Nniɣ-as d acu, yella yiwen ipromet-iyi ad yi-d-ifk 40 euros, nniɣ-as ttrajuɣ ma ad yi-d-ifk ur yestafa ara. Nniɣ-as, donc qqiment-d 800 euros. Ini-k est-ce que ḥaca 800 i k-ixuṣṣen? Nniɣ-as ḥaca 800 i ɣ-ixuṣṣen. Xedmeɣ-as leḥsab anida 1985 euros i xedment les appareils auditifs. Nniɣ-as nesɛa 721 par virement, 420 euros par PayPal, nniɣ-as 40 euros, nniɣ-as seg win ara yi-tent-id-irnun akkenni, nniɣ-as donc qqiment-d 800 euros. Ini-k awi-d rrib-nni. Nniɣ-as wagi ttkellix fell-i, 800 euros quand même. Ihu. Llan sin, fkan 300, 300 euros, deg sin yid-sen. Enfin, yiwen 300, wayeḍ 300. Yeɛni, je remercie beaucoup wid i d-ifkan ayen bɣun fkan-d. Je remercie beaucoup wid i ssnen, deg i s-d-ifka Rebbi ccfa akk, et cetera. Wid i tt-issutnin, voilà. C'est pas la question yiwen ifka-d, c'est bien, win ur d-ifka ara, c'est pas bien. Xaṭi, medden merra kif kif, tessnem-iyi, nekk ur ken-ttjujiɣ ara, ur ttjujiɣ ara yiwen nekkini. Voilà. Donc, eh ben, wellah, a wlad, ma xedmeɣ-awen-d la capture d'écran-nni, les captures d'écran, les 721, les 420, d les 800 i d-ixdem wergaz-agi-nni. Wellah, aɣ-d-ifka d 800 euros d'un coup meskin. Inek, Ini-k, voilà, ini-k, je sais, ini-k, je sais, ini-k, steqsaɣ-d, ini-k, ur kent-steqsaɣ ara, ini-d la vérité, ini-d wala ur k-d-fkiɣ. Ini-d la vérité, ini-d ur kent-steqsaɣ ara, ini-k ur k-ttakeɣ ara. Ini-d tura mi ẓriɣ belli d ṣṣeḥ, tehlek, ini-k ad ak-d-fkeɣ. A wladi, nekk ad wen-d-iniɣ lḥaǧa. Ad wen-d-xedmeɣ même la photo, l'appareil i d-uɣeɣ, wa wen-d-fkeɣ le devis-ines, le devis-ines, yeɛni fkiɣ-awen-t-id yakan tikkelt iɛeddan, wen-d-fkeɣ même la facture, s wacḥal i t-id-yuɣ. Ass-agi-nni, zemreɣ ad wen-d-iniɣ que je suis vraiment très, très déçu. Acuɣer? Parce que njemɛen d iṣurdiyen i lɛibad, wissen ḥwaǧen, wissen ur yuḥwaǧen ara, ur ẓriɣ ara. Mais anida lɛebd, d taqcict, teɣɣar meskint, ur tsell ara, mebla l'appareil-nni ur tezmir ara ad tetbeɛ leqraya-s. À part lehlakat nniḍen i tesɛa, et malheureusement, c'est que ur s-d-nejmiɛ ara. Acuɣer? Parce que tout simplement, ilḥeq-d yiwen n lweqt anida ad d-yini yiwen kan ad d-jemɛet kan, ur ttqelliben ara lɣaci ma d ṣṣeḥ neɣ d lekdeb, ad ruḥen ad xedmen akka, ad d-fken merra. Umbeɛd, asmi ara ẓren belli win iwwi lḥeqq akkenni ur yeḥwaǧ ara vraiment la somme-nni n wakkenni, après qerḥ-iten lḥal. D acu i qqaren? Qqaren-as, wellah ma nɛawed ad nelḥeq i yiwen. Hata, merci, sṭureɣ-as, bɣiɣ ad d-ɛawdeɣ yiwen le style. Donc, a wladi, hata. Donc, nniɣ-awen, ad wen-d-fkeɣ la facture, ad wen-d-fkeɣ la photo, l'appareil i d-uɣeɣ, ad wen-d-afeɣ d kullec. D'ailleurs, taqcict-agi, tenna-yawen-d merci beaucoup, beaucoup. Donc, ad wen-d-iniɣ a Riḍa, merci i wid i d-yefkan, merci i wid ur d-nefki ara, merci i wid i ɣ-yessutanin, même s wawal, et je vous remercie beaucoup. Donc, ass-agi, ad wen-d-xedmeɣ yiwet la vidéo parce que nniɣ-awen-d imi ur d-uɣaleɣ ara ɣur-wen parce que nuzzel par tous les moyens, parce que dans les virements-nni, en fait, xuṣṣen-aɣ iṣurdiyen, nettruḥ f lɣaci, nettruḥ f lɣaci bac ad ɣ-d-fken cwiya, tfehmem-iyi-d, parce que ur nessaweḍ ara ad d-nejmeɛ sur internet. Mais ulac fell-as, c'est pas grave. Donc, les lives ara wen-d-xedmeɣ, peut-être ahat azekka tameddit ad wen-d-xedmeɣ acuɣer i nsett, on mange sans avoir faim. Acuɣer daɣenni, amek i s-qqaren, d acu la différence, tameṭṭut ara d-issekren mmi-s mebla baba-s, axaṭer aṭas n lxalat i yeqqaren, aṭas n lxalat i d-iḥkan, anida qqarent, nekkni, on a remplacé le papa, on a fait le papa et la maman en même temps. C'est vrai, mec ara nṭalay, par exemple, deg lweqt-nni, amek i s-qqaren, deg lgirra, voilà. Nniɣ-ak azul a Cakal, azul fell-awen merra. Donc, imi ara nṭalay, par exemple, deg lgirra-nni, anida, pendant la guerre, anida imjahden mmuten, lxalat skernt-d dderya-nsen, dderya-nsent, normal. Si t'as une capture d'écran des dons PayPal, merci de ne pas faire apparaître mon nom, je suis trompé en faisant le don. Non, je n'ai pas cliqué sur. Non, t'inquiète, t'inquiète, xaṭi, t'inquiète. De toute façon, mi d-xedmeɣ live-agi, nniɣ-as ad xedmeɣ la capture d'écran, je tenais pas, parce que aṭas i yi-d-yennan ad k-d-nefk, mi ur ɣ-d-tessedday ara ismawen-nneɣ. Kam agi d-ifkan akka 800 euros-agi-nni, ini-k ur yi-d-tessedday ara. Ini-k, fkiɣ-t f udem n Rebbi, ur t-id-fkiɣ ara f udem n lɛibad. Donc, ur d-tesseddayeɣ ara ismawen. Donc, tura mi d-xedmeɣ live-agi-nni, wid i d-ifkan, zemren ad d-ruḥen ɣur-i, ad yi-d-inin en message privé, leɛnaya-k ur yi-d-tesbanay ara isem-iw. Tfehmeḍ-iyi-d, donc il y a pas de souci. D'ailleurs, même, il y a même des virements anonymes, 100 euros, et cetera. Donc, il y a pas de problème. Donc, ur ken-id-sseddayeɣ ara. Donc, nniɣ-d, akken tameṭṭut ad d-tesker mmi-s, par exemple, ad tt-remplacer baba-s, argaz ur yezmir ara ad t-remplacer tmeṭṭut, tameṭṭut ur yezmir ara ad remplacer argaz. Acuɣer? Parce que chacun yesɛa la personnalité-ines. Tameṭṭut, ma trumarkim deg tmurt n Leqbayel, tameṭṭut toujours ḥader, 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 ḥader. Ça veut dire aqcic neɣ taqcict ad d-ikkren, ad tt-id-tesker yemma-s, ulac baba-s, tameṭṭut-nni toujours teqqar, ḥader ma ttnaɣeḍ, ḥader yella ttnaɣeḍ, ḥader ad d-tawiḍ lɛib-agi, ḥader ad tsawiḍ tiṭ, ḥader ad txedmeḍ akka, ḥader ad txedmeḍ akka. Donc, dderya-ines ad d-kkren toujours deg lxuf. D'ailleurs, la plupart les problèmes i yellan deg lweqt-agi-nni, di zzwaǧ surtout, surtout, surtout di zzwaǧ. Anida aqcic-nni tellement ḥnin, puisque tesker-it-id yemma-s. En même temps, ulac baba-s, iqerḥ-it lḥal, ulac baba-s, yuɣal il est très sensible. Sensible, susceptible. Widak-nni, remarquez bien, pardon. Remarquez bien, ad tafem merra ḥninit, ḥninit merra. Sauf que lḥenna-nni, des fois, ad d-taweḍ tmeṭṭut axxam, tettekkes-as argaz-nni i yemma-s. Donc, tameṭṭut-nni, ad s-tini, d mmi, d nekk i t-id-yessekren, ilaq ad yeqqim ar ɣur-i. Ma yella njewweǧ-as-d, ad t-id-nawi tisrit axxam, ad tessili yemma-s. Tisrit-nni mi ara d-telḥeq, ad s-tini, wa xaṭi, nekk yemma-k ur tt-ḥwaǧeɣ ara, parce que nekkini bɣiɣ axxam weḥd-i. Ha-t-a ansi d-ittekk problème. Par exemple, tameṭṭut tameṭṭut, par exemple, i d-iṛebban weḥd-s arraw-is. Xaṭer nenna-d tawi quand même 7 cchur, 9 cchur deg uɛebbuḍ-is, après ur teggan ara fell-as, ur tsess ara fell-as, kker-d, ɛiwed la couche, ɛiwed ayennat. Ha-tt-a. Donc, ass-agi, mi ara d-taweḍ tmeṭṭut axxam, c'est un vrai problème. Donc, argaz-nni daɣen-nni, ur ixeddem ara la différence gar yemma-s d tmeṭṭut-is, parce que netta yettqellib leḥnana, d acu i mi qqaren la sensibilité. On est sensible à tout. Donc, d acu, le manque d'affection. Baba-s-nni, i ulac akkenni, ad iṭṭef le manque d'affection. Le manque d'affection-nni, leḥnana-nni, ça veut dire, tameṭṭut i ara d-iɣli kan, ad tt-iḥemmel, ad tt-iɛceq. Direct, ad tt-iḥemmel, ad tt-iɛceq direct. Mbeɛd, yemma-s-nni tettaf-d un gros problème. Ma tufa-d tameṭṭut-nni i yuɣ akken mmi-s d lɛali-tt, atnad ad ɛicen lwaḥid. Ma tufa-tt-id belli tislit-nni-ines tuɛer, ad s-tekkes mmi-s, tameṭṭut-nni, soyez sûr et certain belli elle va être malheureuse, ad tt-iqerḥ lḥal toute la vie. Fehmit? Donc, ass-agi, ur nettɛeṭṭileɣ ara fell-as. Acuɣer? Parce que c'est un sujet i yellan meqqer mliḥ, mliḥ. Ad wen-d-fkeɣ des détails, ad wen-d-fkeɣ d acu tettɛic tmeṭṭut-nni, amek i yettɛic wergaz-nni, u amek i tettɛic daɣen teslit-nni. D acu d les problèmes merra i yellan gar-asen merra. Ad wen-d-fkeɣ daɣen-nni le stress, puisque aṭas i yi-d-iɛawden nnan-iyi-d xedmeɣ-d f le stress-agi-nni, donc ad wen-d-ɛawdeɣ un autre live f le stress. Après, yella yiwen n live ara d-xedmeɣ, à part, mais ilaq-iyi un tableau, anida widak i d-yennan akkenni belli, amek i s-qqaren, le complexe de supériorité n'est pas de la perversité. Donc, xedmeɣ-awen tout un tableau, anda ara wen-d-fkeɣ belli le complexe de supériorité, elle fait partie à 98% à peu près de la perversité. Donc, wagi, ad t-id-xedmeɣ s tefransist, parce que llan même des psychologues d iṛumyen i inezhen live-nni, tasma, sfehmen-asen-d Leqbayel, et cetera. Anida nnan-d c'est faux, nnan-d un complexe de supériorité n'est pas de la perversité. Alors, nekkini, ad sen-d-prouviɣ belli le complexe de supériorité, c'est de la perversité. Nekk d acu i sen-nniɣ, hedreɣ d yiwen, il y a pas longtemps, avant-hier, ass n yiḍelli, anida c'est un psychologue, anida hedreɣ yid-s, yenna-d, voilà, d netta i d-iɣran, yeɛni, d netta i d-iɣran, ur ẓriɣ même pas amek i yessen. Yenna-d, voilà, yenna-d, je vois beaucoup les lives i txeddmeḍ et tout ça. Yenna-d, tu fais quelque chose de formidable. Yenna-d, s'il y a une seule chose, yenna-k juste, d ayi kan, yenna-k ur bɣiɣ ara, yenna-k ur bɣiɣ ara ad tɣelṭeḍ parce que le complexe de supériorité n'est pas de la perversité. Nniɣ-as, est-ce que tu es sûr? Yenna-k, je suis sûr. Nniɣ-as, ya, d'accord. Nniɣ-as, ya, nehḍer nekk yid-k. Après, commenciɣ-as-d, tagi, wakka, le complexe de supériorité, d acu-t? Yenna-yi-d d acu-t? Nniɣ-as, et la perversité, d acu-t? La seule différence i yellan gar la perversité akked le complexe de supériorité, c'est que le pervers-nni ixeddem lmal, yettɛemmid, yettɛemmid yerna inekkeṛ. Le complexe de supériorité, il fait du mal. Mec ara yeṭṭef la personnalité n yiwen nniḍen alors qu'il ne l'est pas, quelque part, ixeddem lmal i yiwen nniḍen. Ad wen-d-sfehmeɣ akk en détail. Akka i wen-d-qqareɣ akka tura, c'est pas vraiment le cas. Alors qu'à la fin, le psychologue-nni, yenna-d, je l'ai jamais vu, yenna-d, je l'ai jamais vu sur ce cas-là. Yenna-d, c'est vrai, ayen i d-tenniḍ akkagi, yenna-d merra, le pervers, yenna-d, yesɛa-ten akk le complexe de supériorité. Yenna-d, le complexe de supériorité, yenna-k de base, yenna-k le pervers, il a un complexe de supériorité, puisque ur iḥemmel ara iman-is. Yenna-k le complexe de supériorité, daɣen ur iḥemmel ara iman-is. Yenna-d, akka i d-tefkiḍ akkagi, yenna-d, steɛṛfeɣ tqennɛeḍ-iyi. Après, d acu i s-nniɣ? Nniɣ-as, nekki ur kkateɣ ara bac ad d-iniɣ les psychologues ataya diri-ten neɣ ur ssinen ara. Nniɣ-as, nekk d acu i d-qqareɣ kan, qqareɣ-d la psychologie i tt-id-ixedmen zik. D wid n zik, anida Freud, Nietzsche, Zarathustra, et cetera, et cetera. Wigi merra i tt-id-ixedmen. Mi xedmen-tt-id à l'époque-nni, anida lɛibad sɛan nniya. Tura, ad tafeḍ 1 sur 10 i yesɛan nniya. Yiwen n lɛebd deg 10 i yesɛan nniya. Ce qui veut dire, au fait, la psychologie-nni n zik d la psychologie n tura, elle est complètement différente. Donc, lɛebd ilaq ad iruḥ ad iqelleb, wa ad iwali, wa ad ikumpari, wa ad ikumpari bac ad iẓer ansi d-ikka wannect-agi-nni merra. Tfehmem-iyi-d? Par exemple, anida tameṭṭut, par exemple, ad d-isekren mmi-s weḥd-s, il y a très peu les psychologues i d-iheddren fell-as. Très, très peu. Ruḥet ad truḥem sur Internet. Illa win i daɣen, amek i s-qqaren, le complexe de supériorité akked la perversité, ula d yiwen ma ixdem-d, par exemple, une étude fell-as. Et donc, nekkini, je me permets ad tt-id-xedmeɣ parce que ça me fait plaisir de découvrir des choses. Ha-tt-a. Donc c'est pour ça i wen-d-nniɣ ass-agi-nni, wid i yi-d-iqqaren belli le complexe de supériorité n'est pas de la perversité, ad afeɣ aṭablu, ad ruḥeɣ ar yiwet l'association i d-fkan aṭablu, ad awen-d-fkeɣ point par point, anida le pervers amek i yettwaxdem, win yesɛa le complexe de supériorité amek i yettwaxdem. L'enfance-ines, deg l'enfance ara wen-tt-id-awiɣ, armi d asmi meqqer ixeddem deg lebɛaḍ les entreprises, neɣ je sais pas anda ixeddem, anda nniḍen. Merci à Rizki, merci à tout le monde. Voilà, merci à tout le monde. Voilà, a wladi. Donc, dans le prochain live, ad awen-d-xedmeɣ, nniɣ-awen-d f le stress-agi-nni, puisque le complexe de supériorité-agi-nni et la perversité fait partie daɣenni du stress. Parce que le pervers, neɣ win yesɛa le complexe de supériorité, il crée du stress i lɛibad i yellan l'entourage-ines. Lɛebd, le complexe de supériorité d acu-t? Nenna-d lɛebd ur nessin ara, neɣ ur yezmiren ara i lḥaǧa, ad yerr iman-is yessen, yeẓra. Umbeɛd, ad yettpusi i lɛibad ad xedmen des erreurs. Par exemple, imagine que sɛiɣ un responsable ur yessin ara, yettarra iman-is yessen. Ad yi-d-yini lḥaǧa-agi xdem-itt akka. Ad s-iniɣ mačči akken, akken xdem-itt nekk i d responsable. Imi ara tt-xedmeɣ texṣer, ẓriɣ bac ad texṣer, mi ad tt-xedmeɣ, parce que yenna-yi-d, après d takni ur k-d-nniɣ ara, mbeɛd nekki. Donc, il crée un stress, il crée. Le pervers daɣen, c'est la même chose. Le pervers, ad k-ipusi, ad k-ipusi, arma txedmeḍ lḥaǧa i f ara tendemmeḍ, umbeɛd ad k-yini ur xdimeɣ kra. Ce qui veut dire, au fait, c'est la même chose. Donc, ad wen-d-xedmeɣ un très, très bon live, agi-nni, soyez sûr et certain belli yiwen, aucune étude ma tettwaxdem f annect-agi-nni, vous êtes les premiers ara tt-yissinen. Ad wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen merra, ḥadret iman-nwen merra. Ad wen-d-iniɣ, azekka tameddit, mufiɣ un tableau, ad awen-d-xedmeɣ f le complexe de supériorité et la perversité. Ma d agla ur yufiɣ ara, ad wen-d-xedmeɣ f le stress, wa d syiɣ, ad wen-d-xedmeɣ daɣen sur quelque chose d'autre. Donc, d acu i bɣiɣ ad d-iniɣ, yiwet lḥaǧa daɣen, il faut qu'on soit tous solidaires, ad nili merra neddukel, f wid i yettwaṭṭfen msakit di tmurt, i yettwaṭṭfen lḥebs. Donc, annect-agi-nni neẓra, tient compte de plusieurs périmètres. Ilibak, Ilibak. Oui, je vais tenir de tous les comptes. Faire d'à peu près une vingtaine de critères. Une vingtaine de critères, anida le complexe de supériorité et le perversité, kif kif-iten. Lukan ad kemmleɣ, ẓriɣ ara wacḥal ara awḍeɣ, mais ṭṭfeɣ-d l'essentiel. L'essentiel kan i ṭṭfeɣ. Donc, nenna-d, a wladi, nenna-d, il faut qu'on soit solidaire d wid yettwaṭṭfen di tmurt. Mi nekk akken i wen-d-nniɣ akkenni, nekkni nxeddem une politique propre à nous. La politique-nneɣ nekkni. En fait, nekkni, c'est pour ça que gulleɣ ma ɛawdeɣ ad xedmeɣ la politique, parce que nniɣ-d akk ayen ara d-iniɣ. Tfehmem-iyi-d? Tanemmirt a Ǧamal. Donc, c'est pour ça i wen-d-nniɣ que la politique ur tettuɣal ara ɣur-s, parce que ayen i bɣiɣ ad wen-d-iniɣ, nniɣ-t-id. Win i yebɣan ad iḥess, ad s-iɛiwed, ad s-iɛiwed. Ci bɣiɣ kan ad wen-d-iniɣ, bac ad txemmem. Qqareɣ ara nekk ssneɣ, ur ssineɣ ara. Wallah, ma ẓriɣ rien du tout. Tfehmeḍ, yezmer lḥal i d-qqareɣ, qqareɣ-d n'importe quoi. Tfehmem-iyi-d? La politique, ccɣel am akken d lɛebd i yellan pervers. C'est pour ça i wen-d-xedmeɣ le complexe de supériorité et la perversité. Dans la politique, il y a wid i yesɛan, yettarran iman-nsen supérieur s ẓran, il y a des pervers aussi. Tfehmem-iyi-d? Donc, qqareɣ ara merra, nniɣ-d kra, nniɣ-d kra, voilà. Donc, la politique, aṭas i yettwaṭṭfen msakit ar lḥebs, ncallah ad ffɣen, ncallah ad sen-d-serrḥen, wa nili akk solidaire yid-sen. D acu, la politique-nneɣ n Leqbayel, ilaq ad s-nchanji ciṭuḥ. Ilaq ad nissinet les points faibles n waɛdawen-nneɣ, akkenni ad sen-d-naf amek ara sen-nexdem. Walit kan, ils sont très forts, ils sont très, très forts. Anida rran-d les avions, lameɛna les critères bac ad truḥeḍ ar tmurt, le vaccin, l'hôtel, 5 jours dinna, wissen ma tɛeddiḍ ma tɛeddiḍ ara, wissen ma k-id-iṭṭeɛ dinna deg lkun-nni yakan, deg les hôtels-nni yak, win yak 1400 places i nesɛa. Anda ẓriɣ ma yella dinna ara teṭṭfeḍ yakan lvirus, neɣ d acu ara teṭṭfeḍ, le covid dinna. Ur neẓri d acu ara teṭṭfeḍ dinna. Est-ce que ad truḥeḍ f ssmana, yezmer ad truḥeḍ 15 yum, yezmer ad truḥeḍ. Yerna 100 euros i la chambre, 100 euros i la nuit. Est-ce que tella lmakla, est-ce que ulac, est-ce que yella ufermaj, est-ce que yella ulac? Ya wladi, nniɣ-awen-d, ils sont très malins. C'est pour ça i wen-d-nniɣ, ilaq ad tissinem aɛdaw-nwen, ad tissinem les points faibles-nsen. Une fois tufam les points faibles, berra ruḥet-as akkenni swaswa. Bon, Ad xeḍɛeɣ aqemmuc-iw. Ad wen-d-iniɣ, le complexe de supériorité peut s'apparenter au narcissisme. Le pervers est toujours narcissique. Neɣ xaṭi? Le narcissique est toujours pervers. Ah! Nniɣ-awen-d, les sujets yellan zik d les sujets n tura, lɛebd i yellan zik d lɛebd n tura, l'époque n zik d l'époque n tura, ils sont révolus. Ça veut dire terwi. Ça veut dire c'est pas la même chose. Zik-nni, ad k-yaɣ le portefeuille deg ubrid, txedmem akka i d-rfen. Zik-nni deg gar yiwen ṭumubil, si ukessar ad iceṭṭiq ar ldint yiwen ma yekcem. Tura ad tesseggreḍ tasarut s lmeftaḥ, ad k-d-kecmen, ur ẓriɣ akk ansi k-d-kecmen ara da. Un GNMC, c'est la cohésion entre Kabyles pour défendre les citoyens kabyles, la différence de tendance politique, les autres Kabyles qui balancent d'autres Kabyles. Ah oui, Jamal, Jamal, c'est un sujet vaste sur le complexe de supériorité et dans la perversité. C'est un sujet vaste. Acu ara wen-d-iniɣ kan, nɛawed nekk ur keččmeɣ ara di la politique, ur keččmeɣ ara di la religion, parce que ce sont les deux points anida Leqbayel merra, ad tafeḍ merra tabaɛen soit la politique, soit la religion. Nekkini ur tabaɛeɣ ni la politique ni la religion, parce que bac ad tafeḍ, bac ad tebɛeḍ la politique et la religion, ilaq ad tafeḍ lɛibad i yettxemmimen am keččini. Ini Sliman Ɛazem, ad t-yerḥem Rebbi, ini-as a lukan lliɣ nekk, yella yiwen am nekk. Tfehmem-iyi-d? Donc, ur wen-d-qqareɣ ara nekkini, je suis supérieur fell-awen, neɣ ssneɣ xir-nwen, neɣ ssneɣ xir n wiyaḍ. Llan lɛibad i yessnen mliḥ mliḥ. Mais nekkini wen-d-qqareɣ depuis toujours, depuis toujours qqareɣ-awen-d, yefka-yawen-d Rebbi, yefka-yaɣ-d Rebbi lmux akken ad nmeyyez yis. Ur nezmir ara ad ntabaɛ lɛibad deffir sous prétexte que nnan-d neɣ xedmen. Parce que netta d argaz neɣ d tameṭṭut xedmen, kenwi d irgazen akked lxalat daɣenni xedmet. Alors non, juste actuellement est posé politique, mais dans l'ensemble. Juste actuellement est posé politique. La ma fehmeɣ ara, Jamal, mais contactez dans privé. Alors, un sujet sur l'absence de cohésion entre Kabyles. Oui, mais entre Kabyles, il n'y a jamais eu de cohésion. Ah, semḥ-iyi, ah, semḥ-iyi, la cohésion, ilaq ass-agi, ad wen-d-fkeɣ un exemple simple, un exemple simple d'ailleurs, même wagi ad nexdem un live fell-as. Init-iyi-d dagi di Fransa, par exemple, ad ilin la manifestation les retraités. Ad ruḥen ad ffɣen ar berra. Ad ruḥen ad ffɣen ar berra, wi ara d-iffɣen yid-sen? Ad ffɣen les retraités, ad ffɣen les infirmiers, ad ffɣen la justice, ad ffɣen la police, ad ffɣen aṭas les corps d'État, d'État i d-itteffɣen. Aṭas lɛibad i d-ittruḥun deffir-nsen. Amunubar, acufuṛ, aṭaksi. Donc, merra wwi gar-asen. Donc, lḥukuma teẓra aṭas lɣaci i yellan, malgré mačči ḥaca les retraités, llan merra. Mi ad ffɣen merra. Sauf nekkni di tmurt. Nekkni di tmurt. Lḥirak ffɣen-d merra. Ass-agi-nni nesɛa lɛibad i yellan deg lḥebs, acḥal i d-iffɣen? Ffɣen-d acḥal? 200, 300, 400. Donc, normalement même, win i yesɛan akken taḥanut ad d-yeffeɣ, win i ixeddmen akken d infirmier ad d-yeffeɣ, win i yeḥwaǧen la retraite ad d-yeffeɣ, normalement ad d-yeffeɣ. Normalement, chaque sujet, merra ad d-ffɣen. Mais malheureusement, xaṭi. Nefka un exemple, anida tella yiwet la commune di Lezzayer, ur d-qqareɣ ara anida, anida ma sɛan un problème de logement, ad d-ffɣen ḥaca wid i yesɛan le problème de logement. Ma sɛan un problème, par exemple, deg ubrid, ad d-ffɣen ḥaca wid i yesɛan deg ubrid. Yerna, widak d ṣṣeḥ i yettwewten f ubrid-nni. Axaṭer aṭas ara yesfaydin, parce que abrid ma yeddimaṛi ça, ad d-yaweḍ ar dagini, aṭas ara yesfaydin. Non, wagi ad d-yeffeɣ, wagi ad d-yeffeɣ parce que yenṭer, ad d-ffɣen wid ineṭṭren, mais wiyaḍ ad s-qqaren, tixer kan ffɣen-d wiyaḍ, nekkni ad nṛaju melmi ara d-iɛeddi ubrid. Ha-tt-a ɛeddi le problème-nneɣ. C'est pour ça, ass-agi-ni di tmurt, tella la corruption, ama di tmurt la Kabylie, ama di tmurt n Yiɛraben, tella la corruption, c'est partout. Sauf que, mačči d ccɛeb merra i d-itteffɣen, tteffɣen-d d tiwemsin akkagi i d-itteffɣen. I logement ad d-ffɣen 10, i waman ad d-ffɣen 20, i ubrid ad d-ffɣen xemsa, i tqenṭert ad d-ffɣen 10, et cetera. Acuɣer? Contre lḥukuma teffeɣ-d Lezzayer merra. Acuɣer ur d-netteffeɣ ara merra f ubrid? Acuɣer ur d-netteffeɣ ara merra f sbiṭrat? Acuɣer ur d-netteffeɣ ara merra f lkuliǧat? Acuɣer ur d-netteffeɣ ara merra f wayen nniḍen merra? Acuɣer? Ce qui veut dire, au fait, tella lḥaǧa i ɣ-iɛnan merra, tella lḥaǧa ur ɣ-neɛni ara. Ew. Alors, tagi chaque région. Tagi chaque, oui, bien sûr, chaque région, ur d-nniɣ ara kan, ur d-nniɣ ara kan, Voilà, d acu i d-nniɣ. C'est pour ça i d-nniɣ, la politique tuɛer, anida les partis politiques xeddmen par tous les moyens amek ara d-jemɛen lɣaci, sauf que lɣaci anda ẓran tella lfayda tout de suite, tout de suite, ad ruḥen ad ruḥen merra, ma d agla walan c'est quelque chose ur ttawin ara tout de suite, tout de suite, ur ttruḥun ara. Et c'est malheureusement, wigi qqaren-as, c'est chacun pour soi. Anida nekkini uḥwaǧeɣ astilu i t-id-awiɣ, ad ruḥeɣ ad azzleɣ ad ɛeggḍeɣ. Mais azekka, ur t-uḥwaǧeɣ ara, même astilu-agi ḥwaǧen-t wiyaḍ, s-iniɣ, anka ɛeggḍeɣ iḍelli, ruḥ kečč ad tɛeggḍeḍ tura. Hatah, anda yettwet. C'est pour ça i wen-d-nniɣ, c'est pour ça i wen-d-nniɣ, aɛdaw-nwen, ilaq ad teẓrem anda yella le point faible-ines. Anida iḍelli, yeffeɣ-d tout un groupe contre quelqu'un, anida quelqu'un-nni ifaq-asen, ixdem akkagi, i d-iterwi-yasen kullec, yuɣal ur d-ifin ara rien du tout. Attah a wladi, attah. A wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen merra, ṣaḥitu, merci de m'avoir suivi. Merci beaucoup wid i d-ifkan i teqcict-agi, nniɣ-awen-d, juste bac ay tceyyeɛ les factures-nni kan, parce que nekkni nceyyeɛ-as iṣurdiyen. Donc, d acu kan as-iniɣ i winna, ur cfiɣ ara anwa i yi-d-yennan akka tura, ini-ak ad k-d-fkeɣ 40 euros, ini-ak ad d-ɛeddaɣ ad k-tent-id-fkeɣ en espèces. Donc, ttṛajuɣ melmi ay d-ikuntakti. Donc, as-iniɣ kan ataya, ur cfiɣ ara anwa i yi-d-yennan akken la vérité, c'est pour ça i d-xedmeɣ live-agi-nni. Anida, nekk ad tent-rnuɣ si lǧib-iw, ma d agella tecfiḍ-d, ruḥ-d, efk-aɣ-tent-id, ma ur tefkiḍ ara, nerna-tent deg lǧib-nneɣ. Voilà. La démocratie en Afrique, c'est comme la dictature avec un cachet. Yusef, yenɣa-tt Yusef. Wala Yusef. Ad wen-d-iniɣ tanemmirt Aylan Ḥamaca. Tanemmirt beaucoup, beaucoup Aylan-agi daɣen, aqcic lɛali. Aqcic lɛali mliḥ, mliḥ, yeɛni d arrac lɛali merra, d irgazen lɛali merra, d lxalat lɛali merra, d lɛaliya merra. Ncallah ad nemmet d lɛaliya, ur nettemmat ara d riya. Tecfam yiwet l'histoire, ḥkiɣ-awen-tt-id. Tga d lɛali s daɛni. C'est une très, très belle histoire. Anida, deg yiwet taddart, yella yiwen yesɛa iṣurdiyen aṭas, aṭas. Sauf que, ur yettɛawan ara lɣaci. Au fait, ur sen-d-yettak ara directement iṣurdiyen ar ifassen-nsen, neɣ yiwen quelque chose comme ça. Ur sen-d-yettak ara. Umbeɛd, sauf que taddart-nni tella yiwet lḥaǧa d'extraordinaire, lɛali. Anida, lxebz ar ubulanji n baṭel, aksum ar ubucri n baṭel, d acu, lkilu baṭel, n baṭel, par exemple, deg ssmana, lkilu. Après, kan akken, yella lxebz d, amek i s-qqaren, lxebz d weksum. Wigini n baṭel. Deg wasmi i d-nelfa taddart, deg wasmi i d-nelfa ubulanji, netta n baṭel. Après, ttruḥun akk, ttawin-d merra. Umbeɛd, asmi le riche-nni, nnan-as ihuh, nnan-as abucri yefka-d iṣurdiyen, yefka-d aksum n baṭel, abulanji yefka-d lxebz n baṭel, wagini yesɛa iṣurdiyen ur ɣ-d-yefki ara. Sauf que, asmi i iruḥ ad yemmet meskin winna, ini-as i tmeṭṭut-is, ini-as, écoute. Ini-as, ma d agla ruḥen-d ɣur-i ar sbiṭar, ad yi-ẓren. Ini-as, kemmel, xelleṣ abucri-nni, txellṣeḍ abulanji-nni. Ini-as, ma yella ur d-ruḥen ara ar sbiṭar-iw, neɣ mmuteɣ ur d-ruḥen ara, ini-as, ḥbes-asen kullec. Iruḥ, yedda lweqt anida ihlek meskin wergaz-nni, iruḥ ar sbiṭar, yiwen ma iruḥ ɣur-s, nnan-as, merra tger lɛebd iṣurdiyen ur ɣ-d-ifki, yesɛa iṣurdiyen ur ɣ-d-ifki ara. Asmi yemmut, yiwen ma iruḥ ar tmeqbert-is. Kan ṣṣḥab taddart-nni ruḥen azekka ad d-aɣen lxebz, xelleṣ, ruḥen ad d-aɣen aksum, xelleṣ. Après, nnan-as i ubucri-nni d ubulanji-nni, acuɣer zik ur nettxelliṣ ara, tura nettxelliṣ? Ini-as, ad wen-d-iniɣ la vérité, ini-as yiwen, ini-as, teẓram win yemmuten akkenni, le riche-nni, ini-as, d win i wen-ixellṣen, ini-as, seg wasmi neldi, d netta i wen-ittxelliṣen lxebz-nwen, d netta i wen-ittxelliṣen aksum-nwen. Ini-as, acuɣer ur ɣ-d-tenniḍ ara akkagini? Ini-as, a lukan nniɣ-awen-d belli d weflan i wen-ittxelliṣen, ad tettruḥum ad s-teqqarem ṣṣbeḥ lxir, parce que ixelleṣ-awen taxbizt neɣ ixelleṣ-awen aksum. Ini-as, win yebɣan ad ixdem lxir, ixdem-it parce que yenwa-t, yenwa di lxir-nni ad t-yexdem. Mačči ḥaca ma yella yenna-yak yiwen atan wihinna ixdem-ak lxir bac ad truḥeḍ ad s-tiniḍ ṣṣbeḥ lxir. Ini-as, donc, a wladi, ihlek ur truḥem ara ar sbiṭar, yemmut ur truḥem ara ad t-id-ẓren di tmeqbert. Ulac, tura win yebɣan taxbizt ad tt-yaɣ, win yebɣan aksum, ebba ad t-ixelleṣ. Ebba ẓran d acu d lqima, lxir mu d-yudir yiwen, neɣ lxir ma yuder-d yiwen. D acu n lxir-agi a wladi? Cfut-as-d, nniɣ-awen-t-id il y a un an de ça, aseggas-agi, nniɣ-awen-d ad d-yaweḍ lḥal anida lɛebd ad yeḥwiǧ vraiment meskin ur yettaf ara wara s-d-ifken. Attah la preuve. Yeɛni, ḥemdullah Rebbi, llan lmumnin ariḍa. Yerna tura i nteddu ar zdat, anida lɛibad ariḍa ad ḥwaǧen vraiment, yerna ur sen-ttafen ara asen-d-ifken. Ad wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen, ttḥadaret iman-nwen, ad wen-d-iniɣ merci beaucoup, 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 et bon week-end.